Комсомольски тата Патӑрьел районӗсенче кайӑк-кӗшӗк инфекци чирне тупни ҫинчен эпир пӗлтернӗччӗ ӗнтӗ. Паян Михаил Игнатьев хӑрушлӑха сирсе ярассипе ҫыхӑннӑ ыйтусемпе канашлу ирттерчӗ. Маларах асӑннӑ Комсомольскипе Патӑрьел районӗсем ҫумне халӗ Елчӗк те хутшӑннӑ. Пӗтӗмӗшле лару-тӑрӑва ытти ял тӑрӑхӗсенче те тимлӗ сӑнаса тӑраҫҫӗ. Республика Пуҫлӑхӗн хушӑвӗпе вируса сарас мар тесе тӗрлӗ йышӑну тунӑ. Чир тупнӑ вырӑнсене хӑрушлӑх зони тесе палӑртнӑ. Халӗ унта специалистсем дезинфекци тӑваҫҫӗ. Хальлӗхе палӑртнӑ тӑрӑх, кайӑк-кӗшӗк чирне республикӑна Чулхулари Павлов ятлӑ кайӑк-кӗшӗк фабрики илсе килме пултарнӑ. Ветеринари служби ытти районта пурӑнакансене те сыхӑ пулма сӗнет. Енчен те килти кайӑк-кӗшӗк вилес пулсан ҫийӗнчех специалистсене пӗлтермелле.